2025 kum May tha ni 28 ni, Nilai ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Thiangtho mun Timoti nina a lian 1 a no 6 pan 14. Hi thu hu in na tungah khut kong ngah ciang Pathian hong piah telsia na nuntaksak natu in kong phawhsah hi. Bang hang ziam cihleh Pathian hong piah tha in eite hong lauthausah bua hi. Tua hi zaw ngawl in a tha in vangliatna, itna le eima le eima ki-uhzawhna tawh hong kidimsah hi. Tua ahi kom Topa a tu teti panna ah maizum hia in, Christ a tu in thongtahpa kei a tu zong in maizum hia in, tua hi zaw ngawl in Pathian nasepna tu thahatna hong piah bangin lungdamna thupha a tu thuahna sungah na kihel in, ama in ama aituam mihingte i suana tu in eite hong hun a hong sam hi. Eite i sepnate hang hi ngawl in ama tupna le thuthiamna hang ahi hi. Hun kipat ma in ama in Christ Jesu tungtawnin hi thuthiamna hong pia hi. Ahi hang tu-in i hunpa Christ Jesu hong paina tungtawnin tua thu hong kilah hi. Ama in thina vangliatna bosah zo a, tabangin lungdamna thu tungtawnin thimawh nuntakna hong lah zo hi. Lungdamna thupha a thangsahtu le a hiltu in Pathian in sawltah panmun kei hong suan a, ta ciangin hi thu hu in hihte ka thuah hi. Ahi hang thinmuanna tawh ka kidim nginge lai hi. Bang hang ziam cihleh ka uppa ka he a, ama in kei hong muang a hong apsa tengsia, tua ni dong ama in hong kepcingsah thei tu ci-in ka he hi. Thuman kammal kong hilte na kholet in a, na zuitu ettehna in nei in, ta ciangin Christ Jesu tawh kikopna sungah eite a ahi upna le ki-itna sungah na kip in, i sungah hong teng Tha Thiangtho vangliatna tungtawnin nang tungah hong kimuang a hong ki-ap na phate kiamcing in. I Topa a tu tette panna ah maizum hia in, tua hi zaw ngawl in keima tawh lungdamna thupha a tu thuahna sungah na kihel in. Timoti nina a lian 1 a no 8. Pai in son. Eliot in midangte tungah Jesu thu son tusia lawp mama hi. Nipi khat sung South Asia ngam khat pan pawlpi lampuite tawh Timoti nina sung hilhcianna hun zang a, Paul i Timoti tungah a vaithahna thute phawhsah hi. Lungdamna thupha sontu maizum in neitu hi ngawl a, ahi zong Paul bangma in lungdamna thupha hangin thuahna le votsiatnate maingat zawtu ci-in hanthawn hi. Ni tawmvei zawh ciang tua ngamah lungdamna thu le tapidaw sung kikhelna thu sontu kikham ahi hunlam hephiang hi. Amate atu nasiatah veina tawh lampuite in thuah zo in hanna tawh a phamawh in lungdamna thupha a sonsuahna tu thu ngetsah hi. Paul in lungdamna thupha thansahna hangin lauhuainate tel hi. Ama thongta a, ama thuhilna hangin votsiatna namtam mama thuah hi. A tatuan in ama sia kivel in kisat a, suangtum tawh kihua hi. Ahi zong Jesu thu midangte tungah a sontu kheltuan ngawl hi. Ama thu ngaisutna sia bang ziam? Kei atu ahileh ka nungta le Christ atu hi a, ka ci le metna hi, ci hi. Christ thu midangte tungah a sontu in nungta hi. Ahi zong ci le zong Jesu tawh omkhawmtu ahi sia he hi. Paul in Timoti tungah Tha Thiangtho in hong thahatsahtu ahina phawhsah hi. Thu um eite theampo Pathian in hong sam a, koi sung po ah i om zong, inn ah ahi zong, ngamdang ah ahi zong, midangte tungah Jesu thu a sontute i hi hi. Hahsatna thuahthatu hi ka leng, ama in eite tawh omkhawm hi. Midangte tungah Jesu thu na sontu bang in hong hu a, tha hong pia ziam? Midang khat tungah lungdamna thupha na son hu in bangza hahsatna thuah ngei ni ziam? Ka it Topa Pathian awng, keima i kong hiah bangin midangte in hong hia le ka uai hi. Amate tungah na thupha lianbel ka son natu na tha thiangtho in hong thahatsah ta hen.